zog kuv ib txoj saib txhua leej txhua tus nyob zoo xyoo tshiab rau nej txhua leej txhua tus na yog hnub no ces peb tuaj thaij nkauj na, tuaj thaij nkauj nyob rau puag pem roob no na, peb kuj tuaj coob tsawv thiab na yom. Nej txhua leej txhua tus ho npaj siab tos saib thiab pab caum mus saib peb zaj nkauj no zoo li cas na yom. Peb kuj tuaj coob tsawv na, tseem hnav khaub ncaws na, hnav khaub ncaws ib chim no yuav kuais na. Tsis paub xyov hnub no tseem lub ntuj kuj no no kawg thiab, tshuab tsua tshaj plaws na, no tshaj plaws li na. Ib txoj saib txhua leej txhua tus na yom. Nej txhua leej txhua tus npaj siab tos saib peb thaij peb txoj nkauj no zoo li cas na yom. Txom txom huab tab sis peb tuaj ob peb tus na, tuaj ua si muaj lus tshaj plaws. Thaum tag lawv tuaj coob kawg tab sis tam sim no lawv mus tsev tas lawm na, ces peb twb kom thaij thaij tau xav tiav zaj nkauj lawm na yom. Peb thaij tau lub keem no ces peb ho yuav mus thaij lwm qhov lawm na. Zoo siab rau ib tsoom saib txhua leej txhua tus na yom. Zoo siab rau ib tsoom saib txhua leej txhua tus na, ntawm thaj chaw no mas kuj zoo nkauj kawg li thiab, leej twg xav tuaj los tuaj ua si tau na yom. Zoo nkauj kawg na. Tab tom mus mus nram tsheb lawm na, tshuav kuv lawm xwb na, no ces yuav mus lawm thiab. Lawv ob peb tus niam ntxawm lawv tseem ua si ntawm no na yom. Zoo siab thiab ua tsaug rau ib tsoom saib txhua leej txhua tus na yom. Vam tias nej yuav pab txhawb nqa peb zaj nkauj uas hnub no peb tuaj thaij no thiab na yom. No tab tom na, lawv tseem nyob nram tsheb na yom. Tab tom yuav mus lawm na, txoj kev no zoo li no na. Tag kis no tuaj mas kuj tso tso huab tab sis tam sim no ces kuj dawb dua lawm thiab na yom. Kuj tsis tshua yom ceev tshaj tag kis no lawm na. Tej kev no mas kuj nyuaj tshaj plaws thiab na yom. Nqa luas tib si na. Nej kuv coj nej mus nrog tus tij laug hnub no tuaj nrog peb thaij saib zoo li cas na yom, puas sab thiab na yom. Nyob zoo tij laug na. Nyob zoo na yom, ces xav nug koj tij laug tias hnub no koj tuaj nrog peb thaij li no koj saib puas sab thiab? Tsis sab mas. Tsis sab tiam sis tshuav qhov tias no zog xwb. No tshaj plaws na, ib tsoom me hlub txhua leej txhua tus no yog hnub no ces no kawg nkaus na, ces zoo siab rau tij laug no twb nyiag teej tshaj plaws thiab tuaj nrog peb thaij na yom. Ces na ntawm no yog kuv ob tug pab pawg nrog kuv thaij thiab na yom, ces tam sim no peb yuav mus lawm na. Zoo siab rau nej ib tsoom saib txhua leej txhua tus na yom. Tham me ntsis na. Nyob zoo na em. Hnub no koj tuaj nrog peb thaij nkauj li no ces koj saib puas sab thiab puas muaj dab tsi nyuaj thiab? Lom zem kawg li os. Lom zem kawg. Yog na, ib tsoom me hlub txhua leej txhua tus no yog nej ib tsoom saib yog leej twg xav hais tias ua movie los sis yog thaij nkauj ua si no ces ho tuaj koom nrog peb thiab na yom. Ces zoo siab thiab nyob zoo rau nej ib tsoom saib txhua leej txhua tus na. Tias thaum twg yog tso tawm ces sawv daws yuav txhawb nqa na yom. Li na, sawv daws nco ntsoov pab tos saib thiab txhawb nqa peb zaj nkauj no na yom. Zoo lub siab tau yug los yog peb haiv Hmoob, Hmoob muaj ntau yam uas zoo zoo, nyob nrog peb Hmoob los lawm ntej xyoo. Yam peb Hmoob sawv daws tso tsis tau tseg, yog peb Hmoob li txuj ci kev cai dab qhuas. Hmoob yog Hmoob, qeej Hmoob yog txuj ci Hmoob, rab Hmoob peb tshuab tau kho siab zim.